Jest 4 lutego 2024 roku. Zmierzam właśnie żółtym szlakiem na Pilsko. No i jesteśmy na Żywiecczyźnie w Małopolsce, więc nie jesteśmy już oczywiście na Śląsku, ale i tak postanowiłam nagrać ten odcinek, ponieważ w sąsiedztwie 44 lata temu wydarzyła się po prostu ogromna tragedia, wskutek której śmierć poniosło 3 nastolatków. Za chwilkę opowiem Wam o tych okropnych wydarzeniach troszkę więcej. Za mną została miejscowość Korbielów, a my docelowo w zasadzie już przekroczymy granicę polsko-słowacką i wejdziemy na 1557 metrów nad poziomem morza. Co się właściwie wydarzyło wtedy? Otóż młodzież ze szkoły podstawowej w Kaliszu, takiej o profilu sportowym, w dodatku młodzież ze specjalnością lekkoatletyczną, przybyła 22 grudnia właśnie do Korbielowa na obóz sportowy. No i 27 grudnia to miał być taki zwykły wypad na halę miziową. Jednak młodzież nakłoniła trenera, 16 lat pracuję z młodzieżą, więc wiem, jaka potrafi być perswazyjna, żeby wyruszyć dalej na szczyt Pilska. I co ciekawe, o ile na halę miziową dotarli w godzinę 15, gdzie szacunkowy czas przejścia to jest 2 godziny 30 minut, to decyzję o tym dalszym marszu trener podjął, że zgodzi się na to, mimo że nie mieli dostatecznie dużych zapasów żywności ani stosownej odzieży, jak na takie warunki pogodowe. Przypominam, że kiedyś te zimy też były dużo ostrzejsze. No i około 12 udało im się właśnie wejść na szczyt Pilska. Ale o tym, co było dalej, opowiem Wam za chwilę. My oczywiście nie idziemy stricte tą samą drogą, którą szła młodzież. Mamy wytyczoną trasę i się jej trzymamy. Warunki są jakie są. Rano było dosyć deszczowo, a poza tym w ogóle jest dość znaczne oblodzenie. Natomiast wracając do historii, wspomniałam Wam, że młodzież wyszła z hali miziowej na szczyt Pilska i akurat ten fragment my również pokonamy, tylko że inną trasą, bo z tego co wiem, to młodzież chodziła szlakiem żółtym. Grupa liczyła 16 osób, 5 dziewczynek i 11 chłopców. Jedna z dziewczynek, które brały udział w tym zimowisku, nie wyszła z uwagi na złe samopoczucie z ośrodka, co uchroniło ją przed koszmarem. I też dodam, bo tak jak wspominałam, sama pracuję z młodzieżą i takim niepisanym standardem jest 1 opiekun na 10 osób. Nie wiem, jak było wtedy. Wiem, że teoretycznie w ogóle ten wymarsz się nie powinien był odbyć powyżej 1000 metrów nad poziomem morza. Kiedy młodzież już weszła na szczyt Pilska, właśnie jak wspomniałam wcześniej, było około południa, ale było to 27 grudnia, kiedy dni są ekstremalnie krótkie, a w górach warunki mogą się zmienić z chwili na chwilę. Wyruszyli w stronę Przełęczy Glinne, ale niestety schodząc pomylili drogę i wyszli po stronie czechosłowackiej. Tam napotkali wprawdzie słowackiego leśnika, który jednak ostrzegł ich, że w okolicy ma miejsce polowanie, a w dodatku nie było to przyjazne ostrzeżenie, bowiem zagroził im, że przekroczyli granicę nielegalnie.
no, GoPro nie chce troszeczkę współpracować w tych warunkach. Słuchajcie, więc tak jak Wam opowiadałam, ten słowacki leśnik zawrócił młodzież, nie udzielił jej żadnej pomocy i jeszcze w dodatku zagroził im karą za nielegalne przekroczenie granicy. Dobra, przepraszam za spadek jakości, ale tak będzie lepiej. Nie chcę, żeby mnie ciągle przerywało. A dzisiaj i tak jest na plusie. Temperatura odczuwalna to jest około zera, więc wyobraźcie sobie, że w dużo gorszych warunkach niż dzisiaj ta grupa w lekkim obuwiu, zawrócona przez leśnika, bez odpowiedniej odzieży, bez racji żywnościowych, wraca na szczyt Pilska, gdzie dociera około godziny 16. Wtedy temperatura sięga już minus 12 stopni, jest zadymka śnieżna, wieje silny wiatr, a poza tym 27 grudnia o godzinie 16 to już są egipskie ciemności. Niestety. W tym momencie zaczyna się ta najgorsza część historii, której nie wyobrażam sobie po prostu, jak to musiało wyglądać i jak musieli się czuć ci ludzie. Młodzież została zawrócona, tak jak Wam wspomniałam, około godziny 16 znaleźli się z powrotem na szczycie Pilska i znowu się zgubili. Próbowali schodzić, ale tak de facto znowu wyszli po stronie słowackiej, bo samo Pilsko, jakbyśmy tak dzisiaj spojrzeli na mapę, znajduje się na Słowacji, po słowackiej stronie, ale wtedy to był rok 80, 27 grudnia 80 roku, więc wtedy istniała jeszcze Czechosłowacja. Starsi chłopcy oraz trener próbowali oczywiście pomóc innym uczestnikom wyprawy, oddając im swoje ubrania, te, które mieli. Niestety około godziny 21:30 zmarł z wychłodzenia 16-letni wówczas Leszek Śledź. Przez około 2 godziny próbowano go reanimować, rozcierając mu plecy i kończyny, ale bezskutecznie. Niestety, chociaż młodzież próbowała jakoś się uchronić przed zaśnięciem, śpiewając kolędy, między innymi próbując jakoś rozmawiać, to i tak ta felerna wyprawa okropna pochłonęła jeszcze 2 młode życia. Około godziny 23:00 zmarł 17-letni wówczas Ireneusz Langwerski, zresztą mistrz Polski w chodziarstwie na 10 km. Około 4:30 zmarł najmłodszy z chłopców, 14-letni wówczas Marek Witczak. A od godziny 4:00 dopiero trwała oficjalna akcja ratunkowa GoPr. I powodem tak późnego rozpoczęcia akcji miał być brak łączności. Dopiero po 21 godzinach grupę udało się ściągnąć do miejscowości Mutne. Dzisiaj to jest Słowacja. Grupa została znaleziona przez polskiego celnika Józefa Bolka oraz przez czechosłowackiego inżyniera leśnika Ludowita Janiaka. Tu
właśnie oni pomogli im, no po prostu zabrali, zorganizowali transport samochodowy i sprowadzili ich do wspomnianej już miejscowości Mutne. Oczywiście część uczestników tej okropnej wyprawy miała potworne odmrożenia twarzy i palców. Spędziliśmy w schronisku kilka chwil, może z 45 minut i warunki zdążyły się diametralnie zmienić, więc ja chciałam Wam tylko podkreślić, że nie opowiadam dzisiaj całej tej historii bez przyczyny i zanim powiecie, gdzie masz rękawiczki, suszę, zaraz zakładam, bo chodzenie po górach to może być rozrywka, ale to może się wszystko przerodzić w bardzo poważne sprawy dość szybko, zwłaszcza zimą, więc miejcie się na baczności. Zaledwie w zeszłym tygodniu, 30 stycznia bodajże, na Śnieżce, czyli na kapryśnej królowej Karkonoszy, zginęło 2 młodych mężczyzn. Runęli po prostu rynną śmierci pod kątem 33 stopni. Nie było co zbierać, chociaż Karkonoski Park Narodowy wydawał ostrzeżenia, żeby się tam nie pchać. Jakie były reperkusje tych tragicznych wydarzeń? Trener był sądzony za nieumyślne spowodowanie śmierci, natomiast ostatecznie został on uniewinniony. No i zasadniczo wszyscy się przerzucali winą, ale nie zmienia to faktu, że już życia nic przecież tym młodym ludziom nie wróciło. Więc apeluję do Was jeszcze raz, żebyście uważali na siebie i byli po prostu ostrożni. No, zwłaszcza, że jak widzicie, w ciągu paru chwil może się zrobić naprawdę kapryśnie. Musiał poczekać do lata, muszę tutaj wrócić i wejść na sam szczyt. Zerwało się takie wietrzycho, że już nie wiem, co ja stoję tu i gadam, bo spieszam, póki wiem, którędy wracać. Ja aż muszę, kurde, nagrać tą halę miziową w warunkach bezśnieżnych, bo nie mam tam tego wizerunku zarejestrowanego. No, także tam weszliśmy od nartostrady, ale tak naprawdę powinniśmy iść tutaj. No to tak oto dotarliśmy do granicy, ale musimy jeszcze iść na sam szczyt, a sam szczyt jest po stronie słowackiej. Jestem bardzo upartym człowiekiem.